Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 11 tarík, 7 mac, 2025, Arkanor zobinor Busidongor hárir mozlum ókkolé dua saiyé. Yar fore óilde kessú mozlum ókkolór karguzari. Sára duniyar manúic ókkolóttu ehón ki, Ruáingga ókkolé ki gorér, ki gorá foribó añárattún, añárar koroniyo ki? Hás gorí zalem terrorist Mog bagi zun asé une, ziyán Fundorangor modorasa asé, yían de zali di félaiyé. Yíanor becá becí it ókkol asé, bicí boro modorasa, onora zanon. Mondu Busidongor Asidongor manúic ókkol Fundorangor modorasar befare zanon. Yíanor it ókkol loi zaiyóre añárar farar fosíndi rasta rasta it ókkol, modorasar it ókkol loi zaiyóre lebar di thiañ sára kúli diyóre, kúli félaiyé Mog bagi, terrorist Mog bagi kúli félaiyé, kúli diyóre rasta ókkol thík gorér Mog bagi. Honó thiañ thuañ sára. Toi ehón bát ó nái, thiañ yó nái, foicá yó nái. Ham ó gorá forile zulúm hondilla báfon. Ditiyo lombor, maincóre hoódde tuáñrattú añáráre hélaf gorá foribó, añárattú bajet kom. Eén hoói sal gona 3000 tiañ dóri fottí mace sanda diya forer. Titiyo lombor mazé zará ikkáttu ikkáttu manúic ainné zaga zaga dola gorí raikké ítararé fañskani fañskani zobin diyé al goríbollá, fañskani fañskani zobin manúic nái de ítarar zobinoré borat gorí diyé, al goríbollá diyé. Ar zará fañskanittú beci eçé farat manúic asé gorér, ítarattú haniyé 50,000 tiañ dóri ki diya forer, hazana diya forer. 50,000 tiañ dóri eçé hotá duiyán óiye, hodin zaga ma 40,000 lor hoiyé, ar hodin zaga ma 50,000 lor hoiyé. 50,000 tiañ dóri hazana di maincóttun Mog bagiré Ruáinggar zobin, Ruáinggar elaka, báca Mog, Nefalor bibinno elakar Mog ókkol aijja eçé zaiyóre Srapri bara baindí de, onora zanon, Mog aní aní buwá goráiye de, endilla báca Mog ókkolor aijja musolmanor zobinoré musolmanor abar hazana di lagai al gorá bad diya. E hotá buzá foribó. Toi 40 óite 50,000 tiañ dóri ítarar hazana di ei al gorá forer. Yar fore zaiyóre ar hodunore fañskani fañskani zobin borat gorí gorí diyé, ítarattún hazana diya forer, ódode Mogoré ki diya forer, hazana diya forer. Musolmanor zobin hazana di al gorá forer de yián bóle, tui zará Mog bagir loi milibálla hoór, tebilor mazé boiyóre goríbálla hoór, e hóbor iín ki onora no zano néki? Titiyo lombor mazé manúic ólore hoódde tuáñrar eçé zodi honó ei hóraf manúic zodi dhúkedde óile, ARSA zodi dhúkedde óite gile, honó zodi fúçedde óile tuáñrar, honó uggúa zodi gulir abas fúçedde óile tuáñrar hoikkáttú hoikká loi zai hísab nái. Te eçé de prai zagar mazé Mog bagiye fúçai baade ARSA ye fúçaiye buli hoiyóre musolman farar mazé gondogol tuler. Kintu ARSA hon hon zagat asé de, hon hon zagar mazé difai gorédde, mukabela gorédde, iín beggúne zaniya. Kintu musolmanoré laitte mone hoilé ham yián goré. Musolmanoré ek farar gín ek fara loi giyói. Hoóde gór báñgi félo, gór thalai eri félo, hóraf manúic dhúker en hoói. Honókkan gór baki no raké fán gorí gór gín báñgi. Aijja beggúnoré e farar manúic o farat, o farar manúic o farat. Beggúnoré musafer banai félaiyé. Beggúnoré gór sára tór sára banai félaiyé. Beggúnoré mozlum banai félaiyé. Yar fore sañda, yar fore kuli, yar fore loitto soitto no der, faárot zaito no der. Te añárar koroniyo ki? Añárattú ki gorá foredde? Ar onora yián zanon, eçé zedún kendhái bana asé, Nemreku asé, Mokbilor theram asé, Filharir theram asé, 60-70 zon dóri ítara theramor mazé Mog asé ya. Aijja lokkó lokkó musolman Mondu Busidongor Asidongor mazé theramor mazé 60-70 zon, 100 zonor uore nái hoódde. Eçé bútore yó musolman beci, Mog hom, adúya fúnda hom. Musolman beci, Mog hom. Aijja añárar gairot hondilla, ziín musolman asé, úne sailé yó to endilla hótom gorí di faittó, sonzuk goríyore, zuhazuk óiyore ham gorí faittó to. Tará zendilla niki gáñthiye gáñthiye, mare fán gorí goríyore, larái goró fán gorí goríyore, Bormá gúnore mari, át tuli selendar óiyore, aijja gáñthi beggín lefélai de, honó larái no goríyore planning gorí. Bormar hókumotoró planning óilde musolman mari felon, musolmanoré dec sára goron, Mogor moksud óilde yó musolmanoré dec sára goron, musolman mari felon, gonohottá goron, genocide goron. Yar fore de añárar maa boinaindóre gulam banai raikké, bañdi banai raikké de, onora iín fúinnon, fúnon, zar zar egena guccí taráre karguzari dir. Toi zedún añárar faáñti ókkol asé, bái ókkol, dustá ahbab ókkol, aijja houwa Mog, Lokkó lokkó manúic aziya Bangladecór bukor uore edún faáñti kiyólla lagedde? Añárar Allah uggúa, añárar dórmo Islam, añára Allaré, Allah biccací, jonnot jahannam biccací, hobor biccací, fulsarat biccací, moidane hácoror hísab kisab loibó de yíanoré biccac gorí añára. Añára zedún ebadot gorír beggún Allaré razi goríbolla gorídde. Toi jihád ekkán ebadot. Toi aziya 50 bosór, 30 bosór, 40 bosór añára gurúp bañdí bañdí, gurúp bañdí bañdí zodi gorídde óile deccán háli ói giyé goi. Añára hoóñtte azad óibo de dec yían? Aziya Bangladecót añáráre zebáfe rahám goijjé, Rohingya ókkolóre zebáfe rahám goijjé, aziya zuúne rahám goijjé, zuúne bukot loiyé uúne abar átot mazé hora der, gaar mazé bet tulér. Onorá Anzi Bongori Andi, ei Busidongor hárir manúic moijjé de prai 11 zon lac añára uddár goijjílam 2017 mazé. E thaimor mazé faiyar gorí bidiyaré, ei zalem terrorist Mogoré faiyar gorí lac uddár goijjíl Anzi Bongottún, añára zonaza foijjí. Zanon, Busidongor kari sábtar óite Fatiyar farar hudún, Rammiya farar hudún, onorá zanon. Aññí mazé moiddé netot tultám, mobail thík giyé goi. Toi aziya ei bidiyaré, ei fulice, ei armiye, aziya Arkanor zobinor manúic unoré abar hora lagairé ziyólodde kiyólla, añárar fitorot káraf ói giyé de, añárar hálotor añára no bodoli de tollai. Allaye nize hoiyé de, nizoré nize zodi bodolodde óile Allah taala bodoli dibo, ei hálotor en hoiyé. Te tolla bái ól, onorattú ekkána gorí monot no foré né, zedún faáñti ókkol asón, aziya Sidik saábor gozolla ekkána fúnon sai, doriya bái zadde, but ekkán loi gozolla fúniri, aziya Arusur báindolla hondilla fet fure, Arusur báindor uore hondilla ekkán maincóttu acá borosa accíl. RFor báindor uore acá borosa accíl. Yar fore zaiyóre hoto dhoilla gurúp forer, 2012 fore engori zulum tulum goitté goitté yar fore fottí gurúp, yar fore ARSA, yar fore Islami Mahaz ko, yar fore Nobi Song gurúp, Monna gurúp ko, Islam gurúp ko, gurúpor uore gurúp, yar uggúa baindé CRPH bóle, yar fore CRPH íba ki goríbo de yián de buzí no farir. Tarár boráilla, tarár hotálla, ehón manúic ar ki no giyói. Iín beggín borái otónot mazé hazet aibó, Arkanor zobinottú zodi Mogoré mari duñrai faijjé de óite gile, añárar CRPH, añárar ARSU, añárar Islami Mahaz, añárar ARSA, añárar Nobi, ARU, iín etókkonor mazé folafol neelibó, zetókkonor mazé Arkanor zobinottún aduya húñda muk, Mog zun asé, terrorist beiman zun asé, un zodi dagi dite gile, iín beggúnor borái gorá hazet aibó de. Yá ki loi borái gorídde añára? Ki loi borái gorídde añára? Sool no zoraite soolor bodole thanatani gorídde né? Aziya zedún furan tonzim asé, hodún fuain ókkol mari félaiyé de ó bái ól. MI Cómcu hoçé, Bihari Nus hoçé, Zahadullah hoçé, Lamming hoçé, Tabbi Cunaiya hoçé, hé? Hóraf añárar Bengi Zungor ekaraimma hoilé maincé mutito. Hoor dút tulte diya, Boriyongor ekaraimma. Hé? Hoçún? Zedin goríba goró, zeto tabbi goríba goró, ódode Moge súli cúza banaiyóre rari, rari beçi banai faron, banai félaibo. Añárar Borfir sáb huzur hoçé, Boramir sáb huzur hoçé, Moulana Shahabuddin sáb huzur hoçé, hé? Moulana Saidul Amin sáb hoçé, Moulana Abdus Subhan sáb hoçé, Tolatulir huzur hoçé, Formuli sáb hoçé. Tuáñra bálai goillé duniya inottú zaga foribó, burai goillé duniya inottú zaga foribó. Buzá foredde, bála edde hórafor notija yián mul añára otókkonot foóñti faijjum, notija mazé zetón foijjonto añára zonnot foóñsi no fari etón. Ze zendilla hoibó houk goi bái ól, Arkanor zobinor manúic bóiya bohót beci perecanit, beci ocántit, gurúp sristi no gorí, Allar usurot tawakkoltu alallah, zedún bái endiya bidiyó tulór, omuk somuk tulór, fottí fathi ókkole beci Mog nái. 60-70 zonor dóri uggúa uggúa theramot hoóddiya, Mokbilor theramor hóbor zani, Ferhalir theramor hóbor zani, Nemrekur hóbor zani, uor mikká, yárfore Kiyandongor gáñthi, Fansir gáñthi, eçé howá howá Mog asé de, onorá beggúne zano, onorá hás gorí. Te tolla bái ól, meherbani gorí óre, Arkanor zobinor hálot beci nazuk, beci nazuk. Ehóno manúic aiyér, manúic foñte gáñça asé, manúic foóñser goi Bangladecót, foóñsibar age age ekkuare háli no óite, añárar koroniyo ziyán, añárattu jihad gorí óre, añárar dec añárattu azad gorá foribó, añárar dec añárattu luwa foribó. Musolman morile cóhid, basile gazi. Musolman morile cóhid, basile gazi. Imandar hódiba zinda, kafer hódiba murda. Imandar zinda, kafer hódiba murda. Etolla añára Arkanor zobinor mazé zai zuddó jihad gorí, Bangladecór beci beci proconsa gorí, cúkuriya gorí. Bangladece añáráre zaga diyé dé, hé Bangladecór añára beci beci cúkuriya goríyum. Bangladecór sorkarolla dua goríyum, Bangladecór armylla, fulicolla, RAF-olla, BDR-olla dua goríyum. Bangladecór zonogonolla añára pablik ókkolla beca beci dua goríyum. Kiyá? Bangladec yián añárálla rahámot óiyoré, Bangladec yián añárálla sáhara óiye dé tolla añára beca beci Bangladecolla dua goríyum buli beci aca gorír báiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bul óile maf gorí diyon.